kan? Ya, bukan, bini aku ribut. Bukan, ribut. Jadi kami, aku lupa lah kan. Nah, Doni ketika dia mau datang ke lorong kami, mau nangkap orang, ya dia puji temen aku, dia lain, Pak, lihat bini aku tu, kayak mau terpesona kayak gitu lah, ya. Jadi sampingnya dengan aku, sedikit emosi, Pak. Karena bawaan alkohol tadi. Ya, aku buat status, Pak. Ya, spontan, seketika itu. Status di mana tu? Di Facebook, Pak. Terus? Apa dia kata-katanya? Ya, itulah, Pak, yang spontan kan. Ya, apa? Masih dalam pengaruh alkohol kayak gitu. Kalau kau baca, Pak, ya. Nah, ingat tak kata-kata dia kau ulang? Ya, itu ada, Pak. Ya, baca. Baca. Kau tak usah lah nak terpesona dengan bini aku. Ya, kau ni, ngapo kau nak tebuang ke aku, eh? Mun kau tebuang, nak dekat bini aku. Kan otak kau itu sudah terbacut. Jangan, eh, kata kau mentang-mentang anggota kau nak takut, eh, nak nembak aku, eh. Bukan aku ni budak ibu yang ngerti retinyo itu. Pecak kau masing-masing ke. Aku bukan kaleng-kaleng. Kuat galon aku ni, kau buktikan lah. Aku buyar ke isi perut kau. Kagek, eh, Febri ni, nak ngomong bae. Pecak kau. Isi Jadi pada hari Rabu kita mengamankan satu orang tersangka atas nama Febri Armanda bin Arfak, yang bersangkutan melakukan tindak pidana setiap orang dengan sengaja tanpa hak mendistribusikan dan atau mentransmisikan dan atau membuat dapat diaksesnya informasi elektronik dan atau dokumen elektronik yang memiliki muatan asusila atau penghinaan dan atau pemerasan dan atau pengancaman. Menulis apa dia ni di media sosial? Jadi, kronologisnya yang bersangkutan mendapatkan berita melalui rekannya yang pada tanggal 29 Januari, bahwasanya istri dari tersangka digoda oleh salah satu oknum kepolisian yang bernama Citra, yang mana informasi tersebut belum tentu kebenarannya. Karena tersangka di bawah pengaruh alkohol, tersangka langsung membuat postingan di Facebook seperti ini. Saya bacakan. "Oi Citra, kau dak usahlah nak tebar pesona dengan bini aku. Polisi ngapo kau nak nebuang ke aku die? Mun aku terbuang, nak kau dekati bini aku kan, otak kau itu sudah kubacok. Jangan ye, kato kau mentang kau anggota aku nak takut ye, nak nembak aku. Bukan aku ni budak aibon yang katik retinyo. Itu pacak kau basingke. Aku bukan kaleng-kaleng, luas pergaulan aku, perlu kau ketahui itu. Kau buktikelah, kubuyarke isi perut kau, kagek. Febri ini dak ngomong bae, bukan pacak kau polisi. Tau dak kau?" Motifnya artinya karena cemburu aja. Ya, jadi motif karena emosi sesaat dan tersangka cemburu karena mendapat informasi yang tidak benar dari rekannya. Kenal, Bang, pelaku sama ini yang polisi? Yang, iya, yang Berdasarkan hasil pemeriksaan, saudara Febri Armanda ini, tersangka ini, tidak mengetahui yang mana Citra itu.